All Jiribam Sports Association AJSA na sinduna chathagadaba Taramapan Suba Thokchom Radhamani Memorial Senior Open Football Tournament 2024-25 ngarang Jiribam Higher Secondary School gi Sanabungda ngarang haunabi matung inna haudokre. Tournament asigi ngarang ahanba match ta Sunrise Club Kadamtala amasung LFC Lungrejanga lamba thengnakhi. Match aduda Sunrise Club Kadamtalana LFC Lungrejangbu goal ahum sinoda maithiba pikhi. Match adu LFC Lungrejangna toss ngamduna side khankhi aduga Sunrise Club na ball kauduna sanaba haukhibani. Sunrise Club ke mai pakpagi goal sing adu team asigi sanaroi El Ketli KH Angamba amadi K Leninna match ki manga kun manga amadi kuntrahumdoi shuba minute mathang sitna chankhibani. Tournament haudokpa aduda AJSA gi President M Brajakanta Olympic Association Jiribam gi President L Ranjit Kumar amasung tournament asigi donor TH Viramanina maru eba mithunglen sing oina saruk yakhi. Tournament asi Jiribam gi Babu Paradagi Thokchom Joy Kumar amasung mahaki machin manau singna makhoi gi leikhidraba apokpi Thokchom Radhamani gi mingda katpani.